¿Tú vas a cocinar? ¿Sí? Creo que él necesita quemar. Ese necesita... Estamos quebrando. ¿Ah? ¿Qué tal lo ¿Lo quebramos? Sí, pero ya no está. Llévalo. No. Sí. Este es nuestro palo para... Yo quiero un palo para ponerlo para acomodar. Oh, sí. Nomás que ese palo álzalo más para arriba para que no se caiga. ¿Ah? ¿Qué necesitas? ¿Qué vale esta cosa? Oh, ¿Me ayudas? Giovanni te va a ayudar. ¿Ya? No, ya no le echen, yo pienso que ya no le echen más porque si no se va a hacer más ¿Cante? grande. Sí. Yo pienso que ya con eso ya se... ¿Te ponemos un poquito? ¿Ah? Y nomás que carga si quiere. Ahí. Mira, tengo fuego. Oh, ya ¿Mm? se quemó. Tenía fuego, ven. Va a tratar de calar fuego. Ajá. Evelyn, tú no estás ayudando a Giovanni. Y no te para cuando lo pones. Sí, pero ponlo allí porque si no... Sí. Así ya no le echen más. Ya con eso ya aprendió ya. ¿Ah? No, ¿Qué hola. estás haciendo ahí? ¿Ah? ¿Estás jugando? ¿Qué estás jugando? Mira qué pasó con ese palo. ¿Qué dijiste? Hola, mira, creo que vamos a poner Ajá. en la palilla porque ese está sucio. No sé. A ver, trátalo de poner. ¿Ah? Mira cómo se ve. A ver. Ahorita, espérame. Vamos a ver, vamos a chequear primero aquí. Aquí. Para que lo puedas poner. Y... Porque esto ya agarró. ¿Qué? ¿Por qué te asustas? ¿Ah? ¿Por qué te ibas a quemar? ¿Sí? Mira que no me meterlo, no. ¿A dónde? A la agua. ¿Quieres al agua? Pero si apenas vas a cocinar. ¿Ah? ¿Cómo que quieres ir al agua si vas a cocinar, Ira? Tenemos muchas cosas. ¿Sí? No, espérate. Y la esta ciruela. Oh, a ver, Evelyn trajo una ciruela, dice. ¿Cómo? A ver, cómetelo. De lo que mi palo A ver. pone fuego. Tú, a ver, Ira, ¿estás comiendo tú? ¿No vas a comer? ¿Ya? Sí, Ira, Evelyn, ¿cómo come de bonito? ¿Ah? Con la moliza. ¿Está? Oh, no sabíamos que estaba agrio. Oh, wow, mira, ¿cómo pudieron prenderse esa fogata? ¿Ah? Que ponemos palos adentro. Ajá. Ponemos como locas que se pueden quemar. Ajá. Oh. Se llama carbón. ¿Es el black thing? Son carbón. ¿Carbón o cabrón? Va. ¿Ah? Ok, este palo le va a enseñar ¿Qué es? con carbón. Carbón. Carbón, así que yo estaba diciendo. Cabrón. O cabrón. O carbón. Este se Ari. va a calentar porque es fuego.
calienta y Julie, porque esto es hielo. El hielo se calienta. Oh. Como esta. ¿Por qué se ve como se está pescando? Como se está haciendo un poquito. No sé. So, vamos a prender el fuego otra vez. Porque se ve como no se está derritiendo. A ver, pero échale más de esa cosita. Tenemos elote. Ah, elote. Wow. ¿Ese lo vas a poner primero? No. Primero. Ok, si quiere pónselo aquí ya, ahí. Pónselo. Ah. Ahí le debes de poner el elote. Mira, ya puso Evelyn. Ajá. Pone tu elote. ¿Está fuerte el humo? Lo puedes destilar. Oh. ¡Oh, mira! Ok, queda más malo. Queda más malo. Ok, se puede apagar. Oh, ya se apagó. Ya se apagó. ¿Qué se está apagando? A ver. Mira, ya espera, ya se prendió. Más palito, más. Córrale. Córrale, Giovanni. Vamos a ver a Giovanni. ¿Qué está haciendo? ¿Ah? Los palos. Ajá. Y aquí, Giovanni. Lo está como alándote. Sí. Ya no le hagas así. No le hagas así. A ver. Estamos siguiendo. ¿Te seguimos o no? ¿Sí? ¿Ah? Ajá. Métete el palo para acumular. Así, así. Así nomás. Ya no le menee, ya no le menee. Sí. Así, así déjalo. ¿Ah? Mira que tenemos. ¿Ah? Que está bien. A ver, Giovanni. Le vas a voltear al, Así, o con la mano así. Yo no puedo voltear. No puedo voltear. ¿Ah? No puedo voltear. ¿Oh, sí? No. Yo lo puedo hacer. ¿Mm? A ver, ¿qué pasó? ¿Ah? A ver, No. a ver, a mí. ¿Está caliente? ¿Yo lo quiero hacer? A ver, a ver, voltealo. No, no, no. Voltealo. ¿De este lado? A ver, Empújalo. a ver. Así, quemando uno pues, aprende. Los pelitos huele a chicharrón. Ah, huele como al ese, al marranito, ese marranito, el marranito que fueron a traer, ¿verdad? Que fueron a ver en la feria. Oh. Evelyn allá era sentada, no, ella no quiere ayudar a su hermano. ¿Por qué no quieres ayudar a su hermano? ¿Ah? No se está apagando, está bien así. ¿Ah? A ver, escúchalo. Así déjalo, está bien. Ajá, eso, Evelyn. Uy, Evelyn, eres toda una cocinera. Se está cocinando el elote porque cuando lo toqué Ajá, adentro ajá. estaba caliente. Oh. ¿Qué te pasó? Aún me quema. El humo te quema. Ajá. Yo no sé cómo le van a hacer, pero tienen que cocinar. Unas moscas pueden calar la carne que me van a hacer cuando terminemos el elote. Ajá.
elote. Huele elote. ¿Por qué huele elote? Porque es elote. No, tú ya te hiciste cocinar. Estaba calando este. Pero no este para ¿Oh, sí? Aquí no se ve porque está mucho el sol. De aquí lo vamos a poner más para acá. Oh, hay dos. Bueno, hay dos botes. Ajá. Pero uno está caminando, el otro está parado. Oh. Ok, niños. Vamos a despedir este video para que regresemos en otro Video. En otro video. Ajá, a ver, dime. En otro video vamos a hacer la carne asada. Oh, ok, pues, ok. Vamos a despedir este. Suscríbete. Que den like y Ponle que activen la campanita entrar para que les llegue las notificaciones cuando suban nuevos videos. Ok, y decimos adiós.